Yosua bab 19. Cabutan undi kedua memihak suku Simeon, yaitu bagi suku Bani Simeon menurut kaum-kaum mereka. Harta pusaka mereka terletak di tengah-tengah harta pusaka Bani Yehuda, meliputi Bersheba, Sheba, Molada, Hazar-Sual, Bala, Ezem, El-Tolat, Betul, Horma, Ziklag, Bet Markabot, Hazar-Susa, Bet Lebaot, Saruhen, yaitu sejumlah 13 kota dengan desa-desanya, dan 4 kota lagi dengan desa-desanya, yaitu Ain, Rimon, Eter, Asan. Juga seluruh desa di sekeliling kota-kota itu sampai ke Baalat Beer, yaitu Rama di tanah Negeb. Itulah harta pusaka suku Bani Simeon menurut kaum-kaum mereka. Harta pusaka Bani Simeon berada di dalam bahagian Bani Yehuda, kerana bahagian Bani Yehuda itu terlalu besar bagi mereka. Sebab itulah Bani Simeon mendapat harta pusaka di tengah-tengah harta pusaka mereka. Undian ketiga memihak kepada Bani Zebulon menurut kaum-kaum mereka. Sempadan harta pusaka mereka sampai sejauh Sarid. Ke arah barat pula, sempadan itu menanjak menuju Marala, menyentuhi Dabeset dan sungai di depan Yokneam. Dari Sarid, sempadan menghala ke sebelah timur, arah matahari terbit, ke sempadan Kislot Tabor, lalu keluar ke Dobrat dan naik ke Yafia. Dari situ, sempadan itu menganjur ke sebelah timur, yaitu ke Gat Hefer, lalu ke Et Kazin, keluar di Rimon dan membelok ke Nea, dan selanjutnya membelok di utara ke Hanaton dan berakhir di lembah Yiftael. Daerahnya termasuk juga Katat, Nahalal, Simron, Yidala, Bethlehem, yaitu 12 buah kota dengan desa-desanya. Kota-kota itu dengan desa-desanya, itulah harta pusaka Bani Zebulon menurut kaum-kaum mereka. Undian keempat memihak kepada suku Isakar, yaitu bagi Bani Isakar menurut kaum-kaum mereka. Daerah mereka ialah Yizriel, Kesulot, Sunem, Hafaraim, Sion, Anaharat, Rabit, Kishon, Ebes, Remet, En-Ganim, En-Hada, dan Bet-Pazes. Sempadan daerah itu bergeser dengan Tabor, Sahazima, Bet-Semes, dan berakhir di sungai Yordan, yaitu sejumlah 16 buah kota dengan desa-desanya. Kota-kota itu dengan desa-desanya, itulah harta pusaka suku Bani Isakar menurut kaum-kaum mereka. Undian kelima memihak kepada suku Bani Asher menurut kaum-kaum mereka. Daerah mereka ialah Helkat, Hali, Beten, Aksaf, Alamelek, Amat, dan Misal. Di sebelah barat sempadan bergeser dengan Karmel dan Sikor Libnat, kemudian menghala ke arah matahari terbit ke Bet Dagon. Setelah itu, sempadan menyentuhi Zebulon dan lembah Yiftael menuju utara ke Bet Emek serta Nehiel, dan keluar di Kabul di sebelah utara, terus ke Ebron, Rehob, Hamon, Kana, sampai ke Sidon Besar. Kemudian sempadan belok ke Rama dan sampai ke kota Kubu Tirus. Selanjutnya sempadan belok lagi ke Hosa dan berakhir di laut. Daerahnya termasuk juga Mahalab, Akzib, Uma, Afek, Rehob, yaitu sejumlah 20 kota dengan desa-desanya. Kota-kota itu dengan desa-desanya, itulah harta pusaka suku Bani Asher menurut kaum-kaum mereka. Undian keenam memihak kepada Bani Naftali, yaitu bagi Bani Naftali menurut kaum-kaum mereka. Daerah mereka dimulai dari Helef, dari pokok ok di Zaananim, terus ke Adami Nekeb, Yapniel, sampai ke Lakum dan berakhir di sungai Yordan. Kemudian sempadan belok ke sebelah barat menuju Aznot Tabor. Lalu dari situ keluar ke Hukok. Di sebelah selatan sempadan bersinggungan dengan Zebulon. Di sebelah barat dengan Asher.
dan di arah matahari terbit dengan Yehuda di tepi sungai Yordan. Kota-kota kubunya ialah Zidim, Zer, Hamat, Rakat, Kineret, Adama, Rama, Hazor, Kedesh, Edrei, En-Hazor, Yiron, Migdal-El, Horem, Bet-Anat, dan Bet-Semes, yaitu sejumlah 19 kota dengan desa-desanya. Kota-kota itu dengan desa-desanya, itulah harta pusaka suku Bani Naftali menurut kaum-kaum mereka. Undian ketujuh memihak kepada suku Bani Dan menurut kaum-kaum mereka. Daerah harta pusaka mereka ialah Zora, Esitaol, Ir-Semes, Sa'alabin, Ayalon, Yidla, Elon, Timna, Ekron, Elteke, Gibeton, Baalat, Yehud, Bene Berak, Gad Rimon, Meyarkon, dan Rakon, beserta daerah yang berhadapan dengan Yope. Bani Dan kehilangan sebahagian daripada daerah mereka, lalu mereka maju berperang melawan kota Lesem. Mereka menawan kota itu, membunuh penduduknya dengan mata pedang, mendudukinya dan tinggal di sana. Lesem dinamai mereka Dan menurut nama bapa leluhur mereka, Dan. Kota-kota itu dengan desa-desanya, itulah harta pusaka suku Bani Dan menurut kaum-kaum mereka. Setelah mereka selesai membahagi-bahagikan negeri itu menjadi harta pusaka mereka, menurut daerah-daerahnya, orang Israel memberikan suatu harta pusaka kepada Yosua anak Nun di tengah-tengah mereka. Menurut perintah Tuhan, mereka memberikan kepadanya kota yang dimintanya, yaitu Timnat Serah di pergunungan Efraim. Kemudian dia membina kota itu dan tinggal di dalamnya. Itulah harta pusaka yang dibahagi-bahagikan oleh Imam Eleazar, Yosua anak Nun, dan ketua kaum keluarga suku-suku orang Israel dengan mencabut undi di Silo di hadapan Tuhan di depan pintu kemah pertemuan. Demikianlah mereka menyelesaikan pembahagian negeri itu. Yosua bab 20. Tuhan berfirman kepada Yosua, "Katakanlah kepada orang Israel demikian, tentukanlah bagimu kota-kota perlindungan yang telah kufirmankan kepadamu dengan perantaraan Musa, supaya orang yang membunuh seseorang tanpa sengaja dan tanpa ada niat sebelumnya dapat melarikan diri ke sana. Kota-kota itu akan menjadi tempat perlindungan bagimu terhadap orang yang hendak menuntut balasan darah. Hendaklah orang itu melarikan diri ke salah sebuah daripada kota-kota itu, lalu berdiri di depan pintu gerbang kota dan memaparkan perkaranya kepada para tua-tua kota itu. Kemudian mereka harus membawanya masuk ke dalam kota dan memberinya tempat supaya dia dapat tinggal bersama-sama mereka. Jika orang yang menuntut balasan darah itu mengejarnya, mereka tidak boleh menyerahkan pembunuh ke tangannya, kerana dia telah membunuh sesamanya tanpa ada niat dan tanpa membenci orang itu sebelumnya. Hendaklah dia tinggal di kota itu sampai dia dihadapkan kepada majelis umat untuk diadili, dan sampai imam besar yang hidup pada masa itu meninggal. Setelah itu, barulah pembunuh itu boleh pulang ke rumahnya di kotanya, yaitu ke kota asalnya sebelum dia melarikan diri." Kemudian mereka mengkhususkan Kedesh di Galilea di pergunungan Naftali, Sikem di pergunungan Efraim, dan Kiryat Arba yaitu Hebron di pergunungan Yehuda, di seberang sungai Yordan, di sebelah timur Yeriko. Mereka menentukan Bezer di gurun, di dataran tinggi daripada suku Ruben, Ramot di Gilead daripada suku Gad, dan Golan di Basan daripada suku Manasye. Itulah kota-kota yang ditentukan bagi seluruh orang Israel dan bagi para pendatang
yang tinggal di tengah-tengah mereka, supaya sesiapapun yang membunuh seseorang secara tidak sengaja dapat melarikan diri ke sana dan tidak dibunuh oleh orang yang menuntut balasan darah sebelum dia dihadapkan kepada majelis umat. Yosua bab 21. Para ketua kaum keluarga Bani Lewi datang menghadap Imam Eleazar, Yosua anak Nun, dan para ketua kaum keluarga daripada suku-suku orang Israel yang lain di Silo, di tanah Kanaan, dan berkata kepada mereka demikian. Dengan perantaraan Musa, Tuhan telah memerintahkan supaya kepada kami diberikan kota-kota untuk dihuni berserta padang ragut untuk ternakan kami. Maka selaras dengan firman Tuhan, orang Israel memberikan kepada Bani Lewi kota-kota yang berikut ini berserta padang ragut daripada antara harta pusaka mereka. Melalui undian, kaum-kaum Bani Kehat, Bani Lewi daripada keturunan Imam Harun itu mendapat 13 buah kota daripada suku Yehuda, suku Simeon, dan suku Benyamin. Manakala Bani Kehat yang selebihnya mendapat 10 buah kota daripada kaum-kaum suku Efraim, suku Dan, dan separuh suku Manasye melalui undian. Bani Gerson mendapat 13 buah kota daripada kaum-kaum suku Isakar, suku Asher, suku Naftali, dan separuh suku Manasye di Basan melalui undian. Bani Merari menurut kaum-kaum mereka menerima 12 buah kota daripada suku Ruben, suku Gad, dan suku Zebulon. Orang Israel memberikan kota-kota itu beserta padang rumput ternaknya kepada Bani Lewi melalui undian, seperti yang diperintahkan Tuhan dengan perantaraan Musa. Daripada suku Bani Yehuda dan suku Bani Simeon, kota-kota yang berikut, yang nama mereka disebutkan di sini, diberikan kepada Bani Harun, yaitu salah satu kaum Kehat daripada Bani Lewi, kerana undian yang pertama memihak kepada mereka. Kepada mereka diberikan Kiryat Arba. Arba ialah bapa Enak, yaitu Hebron di pergunungan Yehuda beserta padang ragut di sekelilingnya. Tetapi ladang-ladang kota itu beserta desa-desanya telah diberikan kepada Kaleb anak Yefone menjadi miliknya. Maka kepada keturunan Imam Harun diberikan Hebron, yaitu kota perlindungan bagi pembunuh, Libna, Yatir, Estemoa, Holon, Debir, Ain, Yuta, dan Bet-Semes. Semuanya beserta padang ragutnya berjumlah 9 buah kota daripada 2 suku itu. Daripada suku Benyamin diberikan Gibeon, Geba, Anatot, dan Almon. Semuanya beserta padang ragutnya berjumlah 4 buah kota. Jumlah seluruh kota bagi para imam daripada Bani Harun ialah 13 kota beserta padang ragut mereka. Kaum-kaum Bani Kehat, yaitu Bani Lewi daripada Bani Kehat yang selebihnya, mendapat kota-kota yang diperuntukkan bagi mereka daripada suku Efraim. Kepada mereka diberikan Sikem, yaitu kota perlindungan di pergunungan Efraim bagi pembunuh, Gezer, Kibzaim, dan Bet Horon. Semuanya beserta padang-padang ragut, 4 kota. Daripada suku Dan diberikan Elteke, Gibeton, Ayalon, dan Gat-Rimon. Semuanya beserta padang-padang ragut, 4 kota. Dari setengah suku Manasye diberikan Ta'anak dan Gat-Rimon. Semuanya beserta padang-padang ragut, 2 kota. Jumlah kota bagi kaum-kaum Bani Kehat yang selebihnya itu ialah 10 buah beserta padang ragut mereka. Kepada Bani Gerson daripada kaum-kaum Bani Lewi, setengah suku Manasye yang lain memberikan Golan di Basan, yaitu kota perlindungan bagi pembunuh, dan Beestra. Semuanya beserta padang-padang ragut, 2 kota. Daripada suku Isakar diberikan Kishon, Dobrat, Yarmut, dan En-Ganim. Semuanya beserta padang-padang ragut, 4 kota. Daripada suku Asher diberikan Misal, Abdon, Helkat, dan Rehob. Semuanya beserta padang-padang ragut, 4 kota. Daripada suku Naftali diberikan Kedesh di Galilea, yaitu kota perlindungan bagi pembunuh,
Hamoddor dan Kartan. Semuanya beserta padang-padang ragut 3 kota. Jumlah seluruh kota bagi Bani Gerson menurut kaum-kaum mereka ialah 13 kota beserta padang ragutnya. Kepada kaum-kaum Bani Merari, yaitu Bani Lewi yang selebihnya, suku Zebulon memberikan Yokneam, Karta, Dimna, dan Nahalal. Semuanya beserta padang ragutnya berjumlah 4 buah kota. Daripada suku Ruben diberikan Bezer, Yahas, Kedemot, dan Mefaat. Semuanya beserta padang ragutnya berjumlah 4 buah kota. Daripada suku Gad diberikan Ramot di Gilead, yaitu kota perlindungan bagi pembunuh, Mahanaim, Hesbon, dan Yaezer. Semuanya beserta padang ragutnya berjumlah 4 buah kota. Jumlah seluruh kota bagi Bani Merari menurut kaum-kaum mereka, yaitu kaum-kaum Bani Lewi yang selebihnya, ialah 12 buah kota menurut undian mereka. Jadi, jumlah kota Bani Lewi di tengah-tengah milik orang Israel ialah 48 buah kota beserta padang ragutnya. Tiap-tiap kota itu memiliki padang ragut di sekelilingnya. Demikianlah keadaan semua kota itu. Demikianlah Tuhan memberikan kepada orang Israel seluruh negeri yang dijanjikannya dengan bersumpah untuk dikurniakan kepada nenek moyang mereka. Mereka menduduki negeri itu dan tinggal di dalamnya. Tuhan memberikan ketentraman di sekeliling mereka, selaras dengan semua yang dijanjikannya dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka. Daripada semua musuh mereka, tiada seorang pun dapat bertahan menghadapi mereka. Semua musuh mereka diserahkan Tuhan ke dalam tangan mereka. Tidak ada satu pun daripada segala hal yang baik yang dijanjikan Tuhan kepada keturunan kaum Israel yang tidak dikotakan. Semuanya menjadi kenyataan.